Kanyang aking din! Nalpas ka din, ti paparamid yung abalay yung Lorna. Ay, saan pa yan nakagudwa? Ay, kung nag-ano ng pasay, tay publis yung. Nung malanitan mo ti subil may. Diretso alaing ti sinsindami kay. Ay na, adayupay. Ay, dakkel tumat nga min abalay. Kastaya, Wen, bumayag day jay kaputa dakkel abalay. Konkret pay. sa bagay Wala. Iso nga urayan yun to ti ayab mi a blessing ti balay me. Ay, Ay, bagpay ni Lorna. Dakkel ti papaaramid da abalay da. Konkret pay. Sigurado ang napintas ton day jay ton malpas. Ay, kat talaga kasta. Adang rod ko tada pagparamid da. Sa bagay magkit diyan. Kano tamat amasimpata dito yung old house sa paggiganan tayo. At danto ama ka. Dumdanto lang ta. Ay, daanan dito yung balay tayo. Kaslamarba pa yun ti agdan, nabigbiglaan ti magna. Kasla pa yun uray aso ti magna, kat marba ti agdan. Sana bali bakit? Maipasimpatan to dito balay tayo. Basit laang na panaganos. Lorna, pautangan nakman iti kwartam. Anya? Alan Uray dua kasutlaan. Paggatang ko lang iti baking kan arena. Anya? Apay ngamin nga ipilit mo nga aggatang iti bacon kan arena no awang magayam kwarta mapaggatang mo. Awan nga ro ti paggatang ko iti pamirienda kadag iti agapit iti nateng ko. Ala na, bayadak tumadlaang inton baka ilako ak iti nateng ko. Ay na, awan ti may pautang ko kan ka. Makikita mo't adakkel ti ipaparamid mi abalay mi. Iso anasken ko mga amom adakkel mo't ti gastos mi. Alawan na, di kan pilitan. Sa bagay, dakkel nga agpaiso day tabalayo. Wen, iso apasensya ka na. Pangkita ka na, hindi ka sa maya pangutangam. Nay, apayin ka sinsay. Nakarupangad ka matarimuan ti dayan ti kabsat mo. Di nakarot inikan iti bulbuluda. Dua kasutlaan mo iti. Anya, nalabos mo't ni kasinsin Lorna. Dua kasutlaan ko nak. Paggatang ko lang iti baking kan arena. Tagluto ko man bakit ko iti pancake. Meriendaan dagiti agapit ko maiti nateng ko. Ay, grabe mo't na idakabsat mo. Apay ka nung adi nakainikan. Ket no makikita kanumat adakkel ti papaaramid da abalay. Iso arumbeng kumakano nga amok adakkel ti gastos da. Apaw, na talaga ngayon baga na pa'y adakal. Wan mo it. Kasla nga rod impanakkel na pa'y. Dahil tati ipampanakkel na kanya kay. Para makita, numalpas da ita abalay. Imbag ko ma, nujak amo akwarta laeng nila kay na ti araramaten da. Kaya mo na baray. Mala, di mo pagparikutan di kwarta. Pautangan ka laang kasinsing. Alang pa'y laang dati 500 ka. Ah. Ay na, nagyaman ak. Angam... Uray, tuwa kasutlaan. Day tali magasutan. Amok magkit asurbol tinateng mo kasinsing. Nangina ti ripulyo itakag. Anya, Wang, kapag lang to, dubling tibayad mo dito 500 ka. ha? Nagkakwam nga, pare Emilio. Taman balay da Mari Elen. Pan kami nagapit iti mula da repolyo ideal daw. Kasta aya. May Mare. Ay, pagman na kay
bayang yun di mapandita balay da. Kano kasla kamarin ti kang ding. Ha? Katuan mat. Kita mantiagdan da. Kasla marba. Jay bubong ti balay da. Kasla itayab ti uray nakapsot nga angin. Ay na, nalabos mo day tamaray. Mayat mo di balay da. Kanyang nalinays. Alang nga ron maray, panawan ka pa'y. Paano ako naglutang? Ay na, naimbag ta nakaranata iti mayat a presyo bakit? Mapatarimaan tamad lang hindi pala ita. Ay na, huwag nga ron lakay. Agyaman tayo tinamarswa lakay. Uwan bakit? Nawadwad da iti kwartata. Igatang tayo hindi materyales sa mangbalay. Huwag alakay. Uwan bakit? Awan ton tiririm amarmar bangagdan. Maan-anay adiding. Kanaglatlati abobong. Si Cam. Katuan mat. Ore ag subli-subli kanton nga umuli ka na bumabay ti agdan. Di kan agbuteng amarba. Yan? Kunak tumot kin kansan. Surbol day jari pulyang. Kita man, nakakwarta ka iti ribaw. Naimbag nga rod kasinsin. Tapno addan tumat ati aramatag amang patarimaan iti balay mi. Ketuan ansan. Didakkel tun abalay iti paramid now. Ay saan kasinsin? Kaya pag isulay ka. Tapno addan tumat mabati iti naglakwak ah. Pagpuunak tumanan into next cropping. Sa bagay mo't gidian. Ay, huwag kayang kasinsin. Nakasarintak di asawa ni kasinsin Lorna. May ibus ka nun ti kwartada. Minsan agad ni kasinsin Lorna pagsardangan dagi ti karpintero. Yadda ka dakwadan aray ta kasinsin. Sa nabali ama ibus siguro ti kwartada. Basta dakkel ti balay da. Sa bagay mo't gidian. Doon kasinsin. Ayun, para kanyak. Ura yung medium size only. Tinapatag. Mapatarimaan ko ti balay mi. Tapno di damat ibaga. Abalay ti kalding di paggigyanan mi. Ay, anya lagi din aya. Agasaman dagita abag mo Lorna. Dagita mo't jibag anangina. Ay katuan alangan mo't adakkel ti balay me ngam aw-awan ti gamit ko. Kanya, Kat isumat. sa bagay mo't gidian. Gamday. Ado kay gayam ti san analpas di ti balayaw. Ay, huwag nga rod Bumayag ka talaga da ito. Tadakkel nga rod balay. Sa bagay mo't gidian. Dakol sa nga minunay. Iso mabayag amalpas. Kita man ti balay da kasinsin Mark. Nalpasan. Nalpas adagos tabasit la ang abalay ti pinaaramid da. Sa nabali abas ti balay. Basta naragsak dagitag nalaad. Sa bagay matkit diya. Gabi sa bali nga minudakkel ti balay. Kasla tabak nang no kwa. Hindi bagay. Saan tayo magpapaday ti kapanunutan? Ang tamat na kiti basit abalay. Ang damot ti akin kayat iti dakkel ang balay. Lakay, awan mo ka ng kwartata. Ano balay? Naigatang amin na iti materialis ti balay. Gabi, saan pa'y amalmalpas? Tinaduma, ingatang mo pati kami ni kakangina ang bag mo. Lakay, Ultimo igatang tayo iti bagas. Problema pa yun no sa dino ti pangalaak. awanan ti may saang kantong malam lakay. Kay tangarod bakit? Mapan ka pa iti balay niya. Kapay bumulong iti kwartada. Kanya, yak di baon mo? Sika ati mapantakabsat mo. Dak kaya. Tabay. Ay na, sigurado nga adun tumanan ti sauna day kapsat ko.
Ibaga ng tumanan asyak nga agpaparamid iti dakkel a balay, agdawdawat iti bagas, agbulbulod iti kwarta. Anya. Pinagsabit ng gaya ng nakapsat mo alon na ti paparamid da a balay dalakay. Wan bakit? Naibuskan mo kami ng tikwartada. Anya? Ni, kasano ngayon? Sapay-san pa'y analpas ti unig ti balay da. Adaw pa'y ti masapol ang mayaramid. Sana bali tadakkel mo't yung balay da. Si Kamit. Katun mo't bakit? Dahil tati ka na yun na nga isungbat kanya tunggal at dadawatagan ko na pabor. Di mo tutupan na kay. Bay amon, sana bali tanalpasan day jay. Ay, ganyan lagi din aya. Inunanan tumad nga men ti agsaw-saw. Anya nga ita, naibusan ti kwartada. Day tangarot, ti kanayon nga ibagbaga dagiti daduma kakasinsinyo. Nga mala, bayan yun. Barang maamiris na, ti kamalina. Nay, papanamlor na. Ijay garden damari may kasinsen. Anyat mapan mo ramidin ijay. Papan gagdawat iti natangda. Ay saan kasinsen? Panak man makitanggan na yung Anya, sika, mapan makitanggan. wan kasinsen. Awan gaminan makukuha tame. Musta ya? Ngam sa nabali at adakkel mo ti balayaw kasinsain. Anya? Katuan mag. Ala, panawan ka pa'y kasinsen. Amangan mo makasangputan damari ini ija gardinda. Ala, sumreng ka, Lorna. Agyaman ak Ellen. Anong sama dito'y nanumo abalay ni. Ngamin, saan akas iti balayo adakkel? Mababainak nga rod kan dagat. Ha? Ngam, alangan mo't adi ka pasang bayan. Sana ba naludyo ka niya ulit na dito'y alam mi. Sana kasla idi kasla balay ti kalding ti paggiganan mi. Ha? Ala, agkape takit din. Agpili ka matan iti kayat mo nga ikape. Ada dita ti fresh bread, ada biskwit, kan ada may gayam cake dita. Nagadumatan. Ay, well. Naggatang kami ngamin iti abastumit at no saan kami nagkarasubli nga gudong. Sa bakit niya? Well, Lord na. Oh, dahil timati kaya ko. Uray bastik ti balay, no saan tayo nga kurkurang iti makan, mayatan. Ala, agkape kapay. Agluto ak iti sidaan tayo inton madamdama. Agsida tayo man iti chicken adobo. Ay, ada pa'y gayam sambutak iti kline. Ay, pasensya ka na, panawan ka pa. Ay, agyaman ang klangan ka nagiti insaga na mapagsasangwan tayo kuma. Anya? Nagsubli ka mo tadagos, bakay? Wala kay. Kahit, ayan na iti bagas. Awan lakay. Anya, Nagpainak mo nga rod nagdawat lakay. anya. Wala kay. Kasano? Nagmayat nga addayo dya balay dangam to'y balay tayo. Basit nga agpaiso ng nalpasan. Ay, adupay dagiti makan kan kagawaan da. Sana kasla dito'y balay ta. Dakil nga agpaiso nga sila labos mag. Ha? Wala kay. Ay, agpababawi ang anangoy uyaw ka na kwa na ini. Adayo gayam anasaysaya ti panagbiag dangam da tayo. Sikanto mangamin bakit? Ipapilit mo ida masapol at akil ti paramid tayo balay tayo. Inunampay ang ginatang ti anyal dita. Bagmaw, sapatos, bado, kananyapay dita. Nyangaitan. Huwag nga ron alakay. Dakil agpaiso ti balay tayo ha. Awan man ti kanan.
Ado ang paisog dagiti agkakangina akagawam. Ngam saan tayo mo't amakan na kita. Ay, nyalaki din na ya. Ala, uston lakay. Ay, puskulak ti rupak. Agsubli aki di balay damar. Mapanak pa'y mangibagay ti bagas da. Day, handa ka Lorna. Ay, wan Mark. Umayak ko maagibagay ti bagas yaw. Naibus namin yung ti bagas may. Kasta yan. Ay, wan Mark. Awan nga minong ti isa amin. Saan kami pa'y anak kaluto iti pangrabian may. Sana bali ah. Tadakkel na di balayo. Ah, Kato ay. Ken saan na bale, taadumat dagiti agkakangina abahag, sapatos, ken no anyabay dita. Isumat din na ikaragay di balayo. ah, Kato ay. Iso asa na bale nga awan bagasyo, basta dakkel di balayo. Mark. Ah, dahil tamati ka na yun mga ibagay di kanya. Isong nga isumat isong bat ko ken kaita. Anya? Sika talaga lakay. Tila yung bagbagam ka ni Lorna kabsat mo. Kaya't pulaan nga iparupakan ko na ti inaramid na kanya kidi. Uy, saan ang nasaya at tigas talakay? Di mo ka di balabas sa kabsat mo. Idi adda kwarta na, kunamlano asino akadadakilan ti balay na. Siya ita, siya madlaan gayam ti pagpatulungan na. Ala, bay amon Mark. Aywan gayam. Inted kun ajay kagudwa ka ban abagas. Awan ka nung amin atalaga ti paggatang day ti bagas da. Anya? Pasensya kan kasla ag sangit mo't ngamin. Talaga siguro maawan ka lang ba? Mala, awan ti parikot iti day tabakit. Sapay ko mga rod, taag balbaliwang. Istoryan ni Mark ti mapaspasama ken gaitan kasinsane. Ay na, mapapainan ka na kasi. Isunda ka na yung kung uyawan. Tabasit ti balayda. Ita, agnamnam ay dan. Day tanga raw di ka na yun tanga ibagay day. Anarigat kag sasao. Ayawan nga ron kasinsin. Ay, mababainak itan. Tanay, saan pa yan amay tulog di balay eh. Akil nga agpaiso ti dimensyon na. Dum manigatan lang na maglupas. Sinsane. Nasa isaya at gaya mga dayo ti uray basit ti balay. Basta nalagda. Ken at damakan. Ay unang kasinsane. Tawar dakil ti balay mo. Nawan mo ti bagas mo. Nusulis ang. Huwag na ron kasinsin. Walang kasinsane. Tama nga numaunat ka si bibiyag iti unang tidakkel abalay mo. Gapu iti bisin mo. Sabi mo ipalpalas to tidakkel abalay mo. Nawan mo't gayam ti kanan nyo kasinsane. Anya laki deng. Bueno papagayam, ditan tinagdibusan ti may sapay ang pakasalitaan ni Tibiyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ni Danman's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Agya tinararamid mo iti may sangal daw, Jane, anak ka. Di mo ibaga nagililag kin nagsilasilpon kalatan. Ni tatang kasangsang pagtulakin yung naku alamos na ulo. Apay ka di aya. Kasano asan anapudot ti ulap. Kitawan mo't ko nang nagluto ka. Masadot ka magkaro da makipurdiya. Busy ak nga rod tatang. Na, anya kumati pa ka kumikumam, kat bakasyon mo ti apo ko ta ita.
Sabay sa nga pulumitan ni Juanito. Sana masapol at totoo ka mabantayan. Anya kay lakit din ay tatang. Aginanaak mo yan. Saan kumamot di maarami dito balay Sana dahi tagil ilad ka nagsilsilpon lang ti paglayham. Anya lakit din. Sige, mabit na ang aginaw kan agluto ako. Itay kumapay Mabisbisina ka. Among ba ti trabaho di garden? Nung mabisin kayo, ipapudot yula ang ti kape di tatag, kape kayo pa. Saan akas ta nagado ti pagpagayo? Asino din napan iti ayandaman ng sabit itay tatang? Vlogger ka na. Nukas na. Adda intad ti vlogger at tulong kadakwada. Wait, naasyan ka rin di vlogger katakwada. Nakita ka nga adda kwarta nga inyawat na kinimanang sabit. Wait, kwarta. Bagas kan groceries tinaawat ti karuba tayo. Ay, suswerte da kita. Deserving damot pima na matulungan. Siyak nga ta. Kaano nga tamot ang makatumpungak iti nasimpet a vlogger. Tapno adda kumamot manggad iti tulong kada kami iti anak ko. Ay naapo. Agsapol ka kitay ti pagtrabahwam. Makilabakan o isaw. Sa daday ta tulong ti sabali at tao tinamnamaam. Nang runa pa'y kat awan mo ti diferensyam kan napigsa ka pa'y. Anya lakit din ni tatang. Kasano ang makatrabaho kat addamat anak ko. 10 years old ang tapo ko. Mabalinin nga agsideline ka no kaya mo. Di pilay to pa karuba. Amo na tag-diskarte. Sikapang awan diferensya na tag-salot-salot. Tatang, picturan na kami man iti anak ko. Na, anwag. Addala pang musara. Anya maninday ta. Anya maniti planong nga ramida. Basta, aramidin nyo lang no anya ti ipapaaramid ko ka na kayo. Sige, umisam ka iti camera anak ko nga. Ay, uday yan. O, kitain nyo tayo mayat nga anggel at tatang. Kasunod ay tal. Nakmadam mo no, anya ti pindutay. Dayta ni, pindutin nyo lang dayta. Maminsan lang. Wun, agbilang kayo kan siguraduin nyo asaan a-blur ti picture. Ay, agpusto kay nga roden. Tatapay lakad ko intun madam sa ba? Kitaam ka di daytoy orlan lakay. Anya day tabagay. Jerry ang lugaran tayo lakay. Agdaw-dawat iti tulong. Tulong? Para kanya. Para iti panagadal ti anak na Enrollment ba't gaya man intun umay abulan? Di mo ibaga, kaya't mo ti tumulong. Bakit? Saan mat siguro adakas lakay? Kaasi mat jaupin. Saan na supsuportaran ti amana? Anya nga rin titid mo kadakwada no bilang lang bakay. Nagiti paano sa panos asaan yung susalitan mo lakay? Kanok matlaang ti mangtag iti basit akash. Sige, sige. Sigang dag desisyon na may papaniti na itabanag. Saan mo kita takas nitong ulaw? Basta kasaritan pa yung umunan ni Jenny. Mabit man laang tatare mo? Anda ka di masapol mo, Elsa? Ay, alaam daytoy tata. Tulong ko para iti anak ni Jenny. Nakita ko namin ti post na iti Facebook. Ha? Agdaw-dawat iti tulong para iti panagadal ti apo ko yung nga anak na tata. Hindi. Diyak ka mo ti may papaniti na itabanag Alaan yung nagtatay yung kan kuha na tata. Pakibay
bagayo nga umay to dito'y balay no saan abisi. Ta pagsaritahan mi tata. Sige, punta. Ibagak to iti anak ko. Anya day ka nakasako nga inyawid yo, tatang. Tulong ni Elsa para iti anak mo. Dumaw-dawat ka kanumot iti tulong iti Facebook. Day ka lang maintid na. Ha? Anyan ka mo asawan anak ko? Sigurado kayo kadi aday talang tinted na, tatang. Wan! Bado kang sapatos, tilinaon ti sako. Ay, anya lakit din. La, apa kas ta reaksyon mo? Di maragsakan ta dahin tindakit. Saan aday tati kapulak, tatang? Na, anya nga ron nay. Idi suyo pa'y lang dagita asako nito. Naibaga na mo't laang kanya kamapan ka iti ayanda. No saan ka abisay, tada pagsaritaan niyaw. Daytoy lang di maitid ko akash para iti anak mo, Jenny. Dakilan at tulong dayto kada kami manang Elsa. Pag-enrollan ti anak mo ayan. Yak pa'y masigurado manang. Public school laangan Ibirok mo, tapos makatipid kayo matlaan. Wanan Mayat matlat na ti agadal iti public school. Makatipid ka pa Nang runa, katawan gayam ititid ti ama ti anak mo asustento. Wan, siyak ti makaam mo manang. Ay, wan gayam. Kumusta nga dagiti sapatos kalbado nga intad ko? Umanay ka na iti anak mo. Wan manang. Umanay matkan ko anang. Umayak man, Jenny, nakaw. Ni, da kayo matgayam day tatayo no. Anyat masapul yo. Nadamag ko nga daw-dawat ka kano ititulong para iti anak mo. Ay, uwan tata. Inyag ko tibag. Badaw, kan sapatos na iti apokok ang naidulidulin laang. Sigurado nga umanay dagitaw iti anak mo. Ha? Manungamin ti tawon ti anak mo. 10 years old nan tata. Marigata na karon. Nang runa iti pinansyal. Tawan mo ti sustento nga itid ti amana. Ag-sideline ka Ipadas mo ti makilaba. Ti karunayaw. Isupay, dayay. Na, taisuro nakpay lang. No, anya ti aramid. Anya ti kunam. Ay, ikaw tata. Ayun, agsapulak to iti pag-sideline na. Isupay nga agpaiso. Kayo maraming nagtibado ka ng sapatos ngayon tindakada kayo, Jenny anak ka. Sobrang amin tatang. Sayang ba? Hindi na mo't lang isuot amin. Itid mo lang itinaddo mga kasapulan. Sayang dagitaw. Sa pinagbamayat na Ay natatang siyak ti makaam mo dita. Aguray ka. Kabarbaro ta silpon mo Kuha tatang. Nangalaan mo't itinggatang mo dinayta. Ni tatang mo. Ugno ka man anak ko. Wartam? Wano nakuliktam atulong para iti panagagal kumatapukok. Ginastos ko pa'y lang ti inteda para iti apo ko yo, tatang. Masukatan to no makipurdiya Hindi laki, Jen. Inggatang mo, itawan ka iskan na aba nagtitulong ka naawat mo. Ay, saan na sa ate kasta anak ko? Anyan tulang iti panunutan dagiti na ayat at timbulo ko ng ayaw. Amangan nung madismayate, iti kasta ngay naramid mo. Si kagayam dahil ta, Jenny. Nagpariban kang saman. Ayawan manong orlan. Inlibre lang tigayong kung adda sa luna. Aya, Wan manong, libre lang dito. ay punpayan ta silpon mo. Ay, kuha manong. Binulod ko lang dito. Ay, nalakit. Laimbag man. Tanda ti mayat amang ipabulod iti cellphone gan ka. Tigayong kung adda negosyo na. Nadadaal nga mintay sigod a cellphone ko.
Nimbaglaangan ang tapinabuludan naktigayim ko. Tagaya. Un manong, o sige, agpatuloy ako na. Ang mga nusim mangkot ni tatang inibalay. Itakan. Nasabat ko ni Jenny di tadalan kay Elsa bakay. Anya ko maitanong na sabat mo lakay. Nagparibant na. Inabak na ka. Ay ha? Word. Ti ko na nagit in libre ka no ti gayem na nga salon na. Yung saka na naman. Ala nga ita bakay. iPhone pa yung ti cellphone na ita. iPhone? Un bakay. Nakariban kan iPhone ti cellphone na ita. Amangan mat no pinagpariband kan inggatang na iti iPhone titulong adinawat na kada kami. Kasamot lang gatap ko ba? Una yun, di kasta diskarte na mo bilang man. Gusto ti atak talakay. Away ka di bakit? Kitaam ti post ni Jenny iti Facebook lakay. Ibagamlatan, ano anya na tapos na. Looking for iPhone. Kuna naman. Nakasta. Saan gayam abulod di dyan album? Wan, ginaatang nagayam lakay. Sigurado asan mo lang alibre ti pinangpariband na. Una yun day tatao. Dumawat iti tulong para iti kasta bambanang. Narigat ti tumulong ita panawan mo kastalaan. Ay pudno lakay. Pagadalak dayto yan. Inton sumaruno sa anak kon amang tag iti kwarta. Narigat ti tumulong. Taagraman kalugaran a mismo kat manang gundaway matan. Kumusta mo't nga tante anak ni Jenay? In-enroll na nga ta? Diyak mo tata. Sa bali mat gayam ti ugali day dya Jenny. Apay aya, anya ti inarabid na. Pinangpariband kan inggatang na iti iPhone titulong anaawat na kada kami tata. Lalaki, hindi kasta. Isumod lagaya masabali ti isem na, idilopot ti inted kaw. Wen atata, takwarta gayam ti kayat na. Anya laki, deng. Narigat ti tumulong no kastalaan ti matulungan. Ay pudno tata, iso asyak, agkontrolak matan manipod ita. Uy nga raw, sayang lang ti tulong ang maitay no kastamit lang ti matulungan ko nakmanay. Ay, no amok la ko man. Inggatang ko laangan iti bagas ti kwarta nga inted ko kenkwana. Sana bali ammo tayo, intun sumaro na. Adalat ta sakit tinakam. Ngamanya kay nga rod tata. Desisyon na matan ti agsayang iti kwarta. Nalakalaan keng kuha na ti mangigastos. Ta saan na mo anak rigatan? Ay, awan ti mayat at tumulong kenkwana tata, no kasta na laang. Ay, wala. Uri asinaw, no kastalaan. Malis mayamod Kanya laki, day. Makapasturong dagita taktang. Alyat na pasama ka na ka. Sakit din ti pagsasaritaan dagita kersena. Ay, word. Siga ti pagsarsaritaan da hindi napalabas ka daw. Husto ka di tikas dyan nga aramiden tatanang. Nasaya ak nga ron tikas dyan. Dito ti ganaba ba? Apay nga na pinagriban kan inggatang mo iti iPhone ti kwarta nga inted na para iti panagadal sa anak mo. Binulod ko lang may sukataktuan no adda ti mayat amang tangdan kanya. Ora hindi apay ti bagbagam dita. Kamalay ti kastang inaramid mo, nako. Ay, di man pagbasuraan tilapayag ko tatang. Na. Sige, rumarak labi. Adda na katag akasarita. Paing a babae. Sa dino ti papanam, Jenay. Iti ayan ni Elsa tata. Awanan ba inday ta a babae? Tapay, anya tinarabid na king kaya. Amok nga iso tinangis istorya a pinagpariban kan inggatang ko iti cellphone ti kwarta nga intulong da kata kami. Basol mo ba't lang,
Apay nga nga inusar mo ti kwarta para kung maiti panagadal ti anak mo nga ay. Ha? Takanunungan nyo pa ilang tidakas nga aramid day ta babae. Wild, kaputasi ka, tinagbid daw. Di mawat kay titulong para iti anak mo. Sana para itiriban kan iPhone nga arapaap mo. Kambalay, ti kasta diskarte, malasan ka. Diskarte mo tinday ta iti tao. Asa daw? Ay basta, kaya't ko ang makasarita day ta babae. Siyak timbabain na iti kastangay naramid na. No si ka tinakabasol, agpakumbaba ka. Di ka aging tuturay na kasta. Ay nilaki din aya. Awanan kay tibain. Apay, anya man ti pagpupungtutam si ka, Jenny. Masapol nga istoryain no kan lakay mo ti may papan iti iPhone kan ti panagpareban ko, ah? Anya ti pagsakitan tinakam mo kat pudno mo timbagamay. Saan ang maiparbang ti kastingay naramid yo? Panang dadaal dayay. Amo, saan ka ang maisyo no saan nakas jay tinaramid mo? Sarumpay ti anak mo tapno lang makadawat ka itutulong. Nasayang ayaman ti kas jay. Awan bibiyang mo tasyak ti ina. Wan, ngam saan anak sayat nga usaram ti anak mo. Tapno laang ada pang pariband mo. Kan igatang mo iti cellphone. Ay, makapadismaya la unay mo. No siyak ti sika, agpanunot kan aggagat ka ngamin. Di ka agaramid iti kalukwan. Tawan ti daddo maamay babaeng. No di sika matlaang. Anya laki, Jane. No dumawat ka iti tulong. Usaram para iti pagsayaatan ti pamilyam. Sana kadag iti pampanag awan kay iskan na. Iti kasta, saan ang madismaya dagiti timulong kin ka. Anya laki, Jane. Bueno papagayam. Ditan tinagdimusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Ito'y drama tayo. Anya laki, Jane. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki, Jane. Ito iti bayad ti baboy yo, nanateriya. Dahito lang, Bilma. Ada ka di reklamo yo, nana. Kurang matinyawat mo a kwarta. Saan akas to, tigatad tinagsaritaan ta. Kimot tong ti baboy yo. Iso arumbang na ang akasayak ti bayad na, nana. Ay, awan ti makita ka nagbaliwan na. Iyo siguro pinakpakan, iso akas na pinapasama. Pasensya kayo na. Ngam no manutinted ko, final daytan. Sana ko nagnayon. No saan ko makimutong? Diinted ko kumatigat at nagsaritaan tayo. Ano sa nyo pa'y laang dayta? Nayunak to, no adamanan ila ko yo. Andiya. Pag i-deliveram ka kita, baboy ba kayo? Ije sentro. Ada bayar ko ijay lakay. Order da amin dahil ta. Gun, mai-deliver nga min iti ayanda. Nangalang may kita, baboy. Ikat ginatang ko ah. Anya lahakit din. Ginatang ko ti baboy ni Nana Teria. Amangan mo, no binarat mo. Kung kurang man ang tinted mo ang bayad, ije ba kayo? Ay saan ah? Kinasayak lang iti bastit. Tanadlaw ko ang medyo kimutong dagiti baboy na. Sana siguro nga inasikaso iti nasaya at idikalman. Siguro doon lang nga inted mo tinagtulagan nyo abayad. Tapno awan riri ba kayo? May iso mo nagawin na ba kayo? Wala, medyo naktil. Hindi ka na siya lakay. Ano nga eh? Secret. Ribo man ay. Ay, syempre ah. Tsak ba't ipalubos ang malugi ang ah. Makitam tayo tafil. Dakkel ti kanan siya. Iso at di mo kumabaratan, dagiti baboy, dagiti kalugaran tayo. Tapno di da iba nga abarot kang ahinteng. Basol ko nga rod nung nadiskarte ah.
Basol ko, no nalaingak amang ilakaw, iso at akiltiganan siya. Kaya lang, Gimbatang kayo kanugayam iti materyales, Vilma anak ko. Wantatang, kag deliver dalaang itay. Nakalaan niyo tinggatang yaw. Siyempre, ganan siya, tatang. Kasta talaga ti ahente, nalaingag diskarte tapno adu ti kwarta. Ang mga kunak ko sa manipipinalang ko nila. Anya kay lakit di matan tatang, day tamat isang kay bagayo. Wala atag ginabang dito lugar tayo ti kinabarat mo. Kaas damat iti kalugaran tayo. Nubaratem ti baboy alako da. Anya akaasimat ngay bagbagan tatang, bayadang mata. Wan anak ko. Hindi gusto ko maapresyo ti bayadam. Ah, di mo idabaratan na nariga mo lahat ng tarangan. Sabay nangina ti feeds ita. Kasta talaga ti negosyo tatang. Siyempre, ibirok tayo, tapno dakkel ti ganansya. Anya lakit din. Palinsamot din ang madispos ti baboy ta. Linda, bakay. Mabalinan lakay. Iso na lang ang tawan mo't ti bayar ta. Ang mga nadam ang muni nana, nagbirok iti baboy. Awan ka nung arod. Pitkasan nung nga din ang madispos nga. Madispos ko maadagos, tapno masukatan man iti buryas. Ipadas kung tuman ti agbirok iti bayar iti online no adda. Sige, pilyam tayo sana barat baka. Wala ka. Siyak ko iti ko na. Talaga nga ibirok ko ah. Narigat nga tati agtarakan. Tarakin yo ababoy anya, Mario. Damoy, Maribel na. Diyo ilakaw. Kinapod no na, derbero kami kanil pabit ko iti bayan. Siya, gatangag ti baboy yo. Ha? Ay, kwa. No siyak ti pangilakwan yo, saan kayo amabanlog, tadalugan ko. Siyak mismo ti mapan mangalay jo balay yo. Kasaritak pa ni bakit ano niya ti may bagana. Ay, apay pay laeng ngay. Di mo kabalan, tag-desisyon na ya. Ay, kapag alam kitiang nung may papaniti ka kastabanan. Naskin na pagsaritaan mi nga gasawa. Langaro na ba eh. Ni bakit kulipan. Bakit nagdagdalos iti kulungan nagiti ababaw eh. Urayik ti desisyon yo nga gasawa. Text na. Madimat laeng no ma-overstaying ti baboy. Malugi kayo laeng. Umayak man na naterya. Si kamot gayam day talinda, anyat masapul mo. Kasi nga minana. For disposal ti baboy atarakan mi. Ngamawan ti bayar mi. 5 heads day jay. Amangan kunak no adam amuyong. Adda ni Vilma akalugaran tayo. Agalanganin ak amangilako kankwana. Amangan no baratin naman nun nana. Ay, no syakti si ka, di mon ilakaw kini Vilma. Barat day di nga hinte. Di kayat na, katisulang ti dakkel, ti ganansya na. Yak pa'y nalipatan ti inarabin day, ti lakok ababoy idi ka. Adda nga rod amuyo abayar nana. Ay, ada ah, ni Sir Ramon di takabangibang a barangay. Naanos day jay, kang runaan ti amin. Saan a barat? Itad ko ti kontak number na ken katakuntakam. Wunman nana. Agyaman naklaw na ya. Kinasarita na ni Vilma itay, bakit? Anya nga'y timbagan na kan kalakay. Kaya't nagatangan ti baboy ta. Anya nga'y timbagan, imanugot ka kading. Baga kapag saritaan ta pa ya. Naimbag man ta di ka nagdesisyon na dagos na kay. Saan ah? Tamok abarat dahil din na ahinte. Kinapudno na, adain suro ni Nana Terya nga ahente na kay. Saan tayo na agan anos iti barat nga ahente? Asina? Ni Sir Ramon di takabangibang a barangay. Iso ti suki ni Nana Terya ita. Tamayat ka no ti presyo na.
Saan akas kin ni Vilma abarat launay. Kinasarita na kakadinila kay mo, Linda. May papan ka di iti baboy. Woy, imbagat mo tikuha na ang kayat ko agatakan ti baboy yo. Pasensya ka ngam addan ti buyer mi. Ah, anya? Addan ang ikontakan mi iti baboy mi. Sino? Ni Sir Ramon di takabangibang a barangay. Naa? Taga kabangibang a barangay pailaang mo tinapili yo a pangilakwan? Pasensya ka ngam kasapulan ti kwarta. Iso nga ibirok mi matang. Sino di mawag will mo bakit? Buyer iti baboy. Agorder man ay? Ang order ko maa. Ang awam mo pangalak iti baboy. Dagiti kalugaran tayo nga eh. Adamoten sa bali nga ahente nga umumay dito'y lugar tayo. No kasta. At dagaya mo, ti ka kompetensyam. Ay, wan, makapasuron nga rod. Ay, kasta talaga tinegosyo. Masurunak na unay iti dedya aramon. Over the bakod man. Sana makontento. Agawan na pailaang mat dagiti supplier ko. Awan maaramida, no iso ti kayat dagiti kalugaran tayo ang pangilakuan. Amin tayo, katagkasapulan iti kwarta. Isarong bang lang ay birok tayo. Asino matimay at amalugi ngayon. Kanyati ko na, Vilma anak ko. Dedya ananatiriyang tinanisuro ka dagiti kalugaran tayo. Dua sino ti pangilakwan da iti baboy da tatang. Kanyalaki ko na anak ko. Saan ba nga binababalin na pilitan nagiti kalugaran tayo? Kasi ka ti pangilakwan dano di na kaya. Nalipatam samot amano atawa na binarbarat mo ida. Nasayat nga ron, tikas ta nga inaramid dedya abakat tatang. Syakmatan tinaawanan iti suki iti kasta nga inaramid na. Pagadalam dahi ta. Taintun sumaruno. Di ka kami nagbali na parat. Kaya lang gusto preso na iti baboy ti kalugaran tayo. Tandarigat magpiman, tandarakan. Kandakan, ti gastos na. Tanangin nakit nga ron ti feds, kan vitamins. Sumurag kapay at agkapita, Vilma. Sana kape ni gagarak nana. Ha, anya nga raw. Da kayo kanong matinangisuro kadagiti kalugaran tayo. No asino ti pangilakwan da iti baboy da. Sumat lagayam nga awan mayat amang ilako kanyak. In brainwash yung magayam ida. Ne, ay sana pudno day ta. Di kay aglibak, tado tinangibaga kanyak. Siya tinangipamam mo kini Sir Ramon ta nagsaludsod na kanyak. Sa maysa, isuda ni nagdesisyon nga ilako dati baboy da kankwana. Saan kumot ida pinilit? Kahit naragsak kayon. Syakmatan tinaawanan iti kasta ngay naramid yaw. Ambam Vilma, saan ka maawanan no saan ka laang abarat? Niyalakit din. Pudno ka diti indanon da kanyak nana. Imay ni Vilma dito'y ayan nyo. Wan Linda, pudno day ta. Anya ti imay na imbagangay. Ay, kati maipapanakin ni Ramon. Apada na nga ahinti iti baboy. Sakmat ng ti pagpabasulan na. No apay nga awan ng ti mayat amang ilako iti baboy kungkwana. Apay ada kayo ti pabasulan na ngay nana. Man amo iti radya tao. Maikawa siguro na saan akas idi a big time kadagiti baboy abarbaraten na. Pudno day ta. No saan ko mga minabarat? Saan tayo nga agbirok iti sabali nga ahente? O di tuloy-tuloy kumamag tinegosyo na. Saan amalpas ti balay no kastoy laang lakay.
Nagyamot ang dagtarakan iti baboy at mapadasan mo. Tal na ka man dita. Naawan na sayat nga ibagam. Amo mga parparikot da tao kas tapay laang mat ibagam. Anya lakit din aya. Di kaya't mo maminggot dakkel ti ganan siyam. Anya nga ita. Di ka mo lang tinawa na. Basol ni Nana Tiria ah. May samat day dya aramon. Aga-aga. Masabat ko lang din ano. Makita na talaga. Nanyaman di mapaspasama kita. Awan daddo maapabasulan mo di tabagin. Day ta kinabarat mo ti makagapo. Ti kayat mo kung sikalaang ti dakkel ti ganan siya na. Anya nga ita. Awanan ti may tamang hilako ti baboy na king ka. Negosyo no mo. Apay akas na ti panangkitam kanyak si Kalinda. Kaslada kayat mo asawa na. Ah? Ni, awan. Amok ah! Naragsak kayo, iti mapaspasamak kanyak ita. Pangasim ajak kayat ti apa. Agin dadalos ka pa ilaang dita. Amok ah, may isa ka kadagiti naragsak iti napasamak kanyak. No awan tinasaya at nga ibagam, agpatuloy akon. Di naktalikudan no kas nakasarsarita ka. Anay ko! Ibatam tibo ko! Di mo urayan asyak ti masarkan ka! Tadi mo amuno anya ti kabalak nga ramidan! Agul uli makaklangarudan! Mangrugi ka manan! Saan pa yan alpas ti kusina yon ako? Awanan tatang. Awan mo't pangalan iti may gatang iti materialis. Eh di ang piro ka ito sa bala trabaho. Adu dita, nung kurang mo't ti sweldo. Sa balilat tamat ano ahente. Naparpartak apagbaknangan. Wala, gumawan mo nga rudong pangalamit ti baboy. Masayangan ang klaunay kadagiti customer ko kumatata. Masayangan ka. Di ang tarong kalangan iti baboy. Tapno mo malang tirigan ang lalaki din. Na, anong taburyas? Bakit? Nagtarakunak man lang ng iti baboy na ka. Ito na siguro nagiti kalugaran kat ipalugis ko ng krigaran. Tangiwan mo bakit? Ano bulan hindi na palabas? Di ka pa ilagam naka-move on. Basta, makabalos ako kadagita. Saan lang nga itatial daw. Nag-move on ka din bakit? Lalaki, di mo dati. Ikariman, di kasta ka panunutang. Hinton ko, makarma ka manan. Kumusta ka na ako? Kumusta nagiti baboy at arakan mo? Makapabanmog nga rin tata. Basta talaga. Awan tinalaka, anak ko. Ay, nagsakit ti likod ko anang bagbagkat iti ilutok akananda. Agraman agdalos iti kulungan da. Mapanti oras. Ano sama? Kita, ang bumutan, tirigat nagtarakan. Nagina kayo ng vitamins and feeds. Iti kasta ka pa na sa manak ko. Bawata mo siguro itan. Wapay ang nagbirok na iti kalugaran tayo iti ahente. Amang gatang iti baboy da iti husto a presyo. Apay kasta tilang ang bakay. Ginatanda ka iti baboy ba? Wala kayo. Umalagayam. Apay nga kasta tilang madlaw sa ang ka na ragsak. Kung tanatong bungak pa'y lang matibayar ang barat man. Dahito iti listahan ti gastos ko. Lugyak launay lakay. Na, kita ka matigasos mo. Aday ka na. Dakkel mo tanday ta dahito'y lang kit ditintad na bayan ti baboy ko. Dakil tilugin ba kay? Day tangarod lakay. Kastoy galing tirik na ti mabarat. Kanya tirig na ba kay? Ibaga mo kanya. Nasakit itirik na. Ay, naiaywanak iti manu abulan dagi jaya baboy. Sa ita, baratan dalaang.
Ay, noambok lang. Diyak ko man inlaklako na gijay ababoy. Ita, ang bagay. Ganyan man ti marikot na mita. Kastamat lang, ti marik na dagiti kalugaran tayo. Idi binarat mo ti baboy da. Among bakal, di tayo agbali naman ang gundaway. Saan lang at ibukod tayo ang pagimbagan, ti intay panunutan. Panunutan tayo man, ipada tayo at taong agsakripisyo para itinasaya ta masakbayan ti pamilyada. Anyan lagi din pagpakay. Pleno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Manang Tarabay. Anya Laki Jane. Imbag man ante, tanasangom ti umay bumisita dito'y balay. Katuwa na, taritay nga runan. Ayungan anya. Kaano pa'y asimmardeng kayo ang nagtrabaho, ante? Hindi pa'y napalabas sa bulan. Ay, ayan. Nabayag mo't gaya man ang nag-retire kayo. Isungan mo, da makapasya-pasyara kon. Di kay mo't ngamin makitkita ang naka-online ijay Facebook. Saan nag-Facebook? Ay, apay ngay. Katnuawan to pa'y cellphone ko. An-anoy nyo ngay tidakil ang maaw-awat yu a pensyon, ante. Nakabangko ah. Ay, da kayo at talaga, ante. Angie, nangikabilang dyan may mo. Ada dyan radyo kay Jacob. Radyo? Ay nga, ante, saanan nga uso ti radyo ita? Katno iso ti pagdengdenggak iti drama. Di baterya. Kaya't yu asawan, agdengdeng kayo pailaang iti transistor radio, aging gaita? Honey, I'm home. Saan ka natagay? Ah, Agkarkararag ni Antik Consuelo. asinong anteng? Saan mo apigsaan ko na lang ang inayadat to pa'y taglutlut. Tadi na kaya't ti madiskul na nag-aaral mo. Nalpasa ko na nagkararag. Kasta kayo kading agkararag, Anti? Doon nga oras? In short, kat ko pa'y kiti na. 5 ko mga oras at nagkararag. Ha? Honey, makan ka rin? Anti, iso ti asawa, ni Dambo. Yo, tita. Iyo, ano na tayo? Agmano ka ngayon? Saan nga amo ni Anti day tayo? Ako na. Ay, una niya. Agmano akanti. Kasya na kaniya po, Diyos. O sige, intayon ijay kusina, tamangan tayon. Mapisilin akong gat. Saan ka ba'y amangan? Kararak pa'y. Nagatintog mo tinti kararag na. Mapisila ka. Nagatintog mo tinti. Tumalda ka. Siya kun ti aginaw, Angie. Siya kon, Anti. Siya kun. Agina na kayo laon. Anya ti pa nagkunam kanyak. Nakapsutak una yan. Saan, Anti? Ngam bisita da kayo. Saan arumbang agtrabaho kayo? Saan magkapabisita ka na kayo? In kailangan agbuya iti TV. Buyawan nila kayo mo. Papanawag, ah. Ay, saan? Bay ang mga agbuya. Angie.
Saan na ta nga adik day ta asawam? Ha? Ni, apay mag-anak ko na yun day tanti. Nasingpot niya asawa. Napunpuno mat ti tato iti takyag na. Karasaan pa iti tato na. Kasta ngamin dito yung syudad, anti. Amo, demonyo dagiti patpatato. Anya? Imbag no saan nakadangdang ran ti asawa. Lingdam dagita tatong. Ah, tama ba? Saan anaguskan ni Auntie Consuelo nga adda tatong? Kita. Mapan ka no iti impyerno dagiti adda tatong na. Grabe mo ta. Tinagnan ka na tao. Amo mat a conservative ni Auntie. Aginggat kaano ayang agyan dito balay dito ang andeng. Tsaka mo ah. Ang mga lumakita ng nga daaritos ko. Ibaga naman ang adakis ako na tao. Saan batan nga ako ni dito transistor radio Angie? Ni, apay ngay Auntie. Ay, sabay sana kompleto yan daw ko. No saan ko amang dya paborito ka drama. Ala, bayan nyo ta ipatarimaan ko intun madamdamakin ni Dambo. Amo ti asawa, ti agtarimaan iti radyo. Barang amo na ah, Auntie. Uray no computer mati inadal na. Apay, nagtrab-trabaho ya. Un Auntie, dakil akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. IT specialist nga mi. Ay nawag na nga ang trabaho, nga uray nagano ti tatuna. Kabailan namat nga mingi trabaho na, Auntie. Apay kumaasaan da nga awatan nga. Ay, sapay na ko mga ruda. Takabailan na nga tarimaanan da ito'y radyo. Taman manon, ti kastoy alako ni tapalingke. TV mat nga min itan ti uso, kan digital radio, Auntie. Saanin nga uso ti debaterya akas iti radyo yun. At dapat galot na nangisit alas ti ko dito radyo dante ma. Ay nga, saan mo nakatawaan? Kita lang kit din o ay nga ti Perdina. Itak lang nga makaito. Hindi ka sa radyo. Kaya ito tarimaanan. Asam ah, kabailang na ita. Padasan talukatan. Pag-asam man na ita. Upat pa'y gayam adadakil ti bateryana. Kita umanda kita baterya. Ha? Ay sus, aglat-lati matan. Kan, na, apay ngay anapit-tipit-tip. Damagam akin ang tem. Ang mokon. Tinaltal na dagita a baterya. Kastamo lang amin ti aramiden dagiti naganak mi. Idi ubing kami pa eh. Tapno pumig sa ti baterya, ti radyo mi. Ante, mayatan day ti radyo yun. Apay gay, tawan mo tagjigalot na alas ni ko. Tinarimaan nila kay kung saanan ang masapul atalyan nyo. Kastagayam. Kat, agunin. Una, ante, nagpigsa pa yan. Adan pagdanggak. Ay, anyangay ti Perdina. Di baterya na lang mat. Daan nga minan dagiti battery na. Nagjakpay na gusto. So nga, Nalawas. intun maminsan, ante. Saan yun tun ataltalan ti battery? Ta iso ti rason no apay ang naglati da. Ne. Apay asurwan da. Kat idi pa'y nga aramidek da ita. Idi awan kwartayo dayta, ante. Ngam itataadon ti kwartayo. Kabailan yun ti gumatang iti uray mano a baterya. Nakabangko nga rod ti kwarta. Alam, saan naman eh, tagimatang nila kay ko iti sukat dagiti battery adaan. Iso anapigsan day taradyo yun. Ay, wad gayam. Ayan na nga, jay lastiko na to'y radyo. Kasapulan ka di pa'y day jay, ante. Wan, paggalot ko iti bayon ko, no, agbiyahe ang. Anya!
mo man pa deta pa nag-computer games mo si Kakdambo. Abay, Nangikabilam ije nangisit alastiko je radyo ni Antik. bulang ko na. Takapin yan, balang mo. Abay, kasapulan na pa. Inka alaan, kasapulan na kanuday dyan. Ingkan alaan. Archie! Ne, ante, kunak man no, da kayo ije sila dyo. Disturbo akma, di tatukar di tasalas. Ay, nilakay ko, kasta ti kayat na adengdengden atukar, ante. Ibagam ta sukatan na. Satanas day ta klase akanta. Sige, ante, taibaga. Pati na kahit po din ibagana takers. Ay na, ano samlat na ka din? Sobra ako dito kan. Saan mat nga agnanayon dito'y balay? Nasurugan na makalawas na dito balay. Awan samot plano ng agawin. Nakabakasyon laang. Imbag ko man saan na apakibyangan namin. Pati tatok ibagada takers. Kadekiday na. Panagkunam, saan ka di atatuday dyan? Anji, umay ka man dito, hoy. Apay ka di, ante. Kita man dagita babae amagmag na dita kalsada. Kaaruba mi dagita, ante. Nagkikiting ti shorts da. Ay na, kastada, ante. Syudad ngamin dito'y. Jay may sa babae. Oh, ada tato iti saka na. Kita Bay, ano lang tayo na, ante. Dagdagas at talaga. Nilakay mo, ibagam kitde, ta ikatan na dagiti tatuna. Saan mat apang ibasaran ti kinasaya at wano kinadakas ti may sa tao, gapulaang iti tato, ante. Nagkunakan ka? Ay, aguray ka man, ante. Adda nadlaw ko di taro pa yun. Anya na ita? Italaan nadlaw ko, nga dagayang kiday yun. May ampan da ita? Kasla tatumat. Kuha? Ne, tatungag pa iso. Kunayo akagurgura yu ti tato. Ngam tatuma day takiday yu ante. Si kamat gayam day ta agmarmartilyo dita. Walang day. Sa patuita. Walang trabaho. Isukatari maanak dito pasit ti balay na perde. Nalaing ka magayam nga karpintero. Saan mo ito na yan, day? Dagiti daddo maakaan na ka kay probinsya. Nuawan trabaho da. Aginomdan. Malipatan da pa yan ti agawid ka dagiti babalay da. Ha? Saan nakakastan, day? Nasaya at mo. No ipagpangrunam ti pamilya. Saan ka din adildilawan na antim dagiti tatok? Awan matang ti masasauna. Kung ano ibagbaga na adha ka sa katao. Saan nan nga ibagbaga ta? Kanya lagi din kami nanti mo na yan. Dayang. Nakita na matipod no akin ang tao. Asaan ka matadak sa tao? Isura na antim ka. Katwan mo. Awatem latan ta isumat ti nakairwaman na ngamin. Oh, ante. Apay nga tagal galutan yung matanday tabayon nyo. Wala tagawid ako. Ah, agawid kayon? Nagbiit kayo matan, uma? Agasamat da ita talo a bulan ko. Nagdali na dito'y balayo. Okay lang, ante. Bakasyon nga ron. Ay, agmay-may sa akman na niya balay. Kanduak na gititarakon ko amanok, kan bato. Kat agpasyar kayo latang amin dito'y balay ano at dawayayo, ante. Kanina kayo mo Sorry, no nasair ko tirik na ide. Taapay kumamat, ante. Jay na ibagbagak kanya na may papaniti tatuna. Awanday jay kan kuanan, ante. Nasaya at nagkaya matao nila kay mo.
Sana kas ka dagiti lalaki iti lugar tayo. Gay na, puro arak ken barkada ti amoda. At least, naamamuyo ti pudno a kinataon nila kay kong anti. Ay, uwan. Istorya ito iti lugar tayo. Ang nasaya at gayam alalaki tinakiasawaam. Ay, nagswerte ka, Angie. Sana kasumbra kita iti trabaho, bagay. Tapay. Itulog ko gayam natin si Termina. Ay, nasaya at man no napanunot mo dayta. Kandas ken akaduag nga agura iti ba sa pagluganan na. Ay, sige man nga rod lakay. Siyempre mo tapno maulit na duman, hindi umay agbakasyon ba kayo? Day damot ti konana. Sabay pumaata umay tumanan inton sumaruno atawang. Ay, anya laki, day. Saan tayo akin nga di pada tayo a tao? Gapulag itilangada. Anya laki, day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, manang tarabay.